Public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa satoya pong Bicol Connection. Aldaw po kita nin anong pitsa na ko niyan pa di Webes na. O 23 na, madali unsa ng aldaw. Iribanaw kita about 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay ka napapanood na tema ko niyan aldaw. Pag resibin in report tali sa Karonda, lalo na kay Ace Reporter Philip Barasina. Sa lado technical, ang sa kuyang guwapitong partner digdi sa technical, Engineer Charlie Buena Obra. Sharing man si Aldrina Orlanda. Sa transmitter site, si Joanner Divilla and si Jimmy Guanzon. Nasa to yung mga pag-iriba dumaan sa information desk. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Dawa bawal an puro party. Okay lang yan. Ang importante magpasalamat sa mahal na Diyos na nadagdagan ng sa tuyang buhay. Asin mag-enjoy kita kan sa dirita. Kaibanan lang ang satuyang pamilya, okay na po yan. Dawa mayong magarbong arandaan, asin birthday celebration. Ang importante po kita maglikay sa hilang, asin sa COVID. Magsunod po kita sa mga panundon. Lalo na talagang nag-i-stricto niyan ang ibang mga local government units, mga alkalde, sa Nagangani. Although pungot ang mga tao, pero makitang mag-inibot na naisip ni Mayor Son Legasyon na magkaigwan in weekend ECQ. Pon Biyernes, alas 9 ng banggi, matapos alas 4 ng aga, pag aldaw na ni na Lunes. Tangarig pong mapugulan ang pagparalangkaw kan kaso ng COVID sa parte kang Naga City, asin maghuros bilang ka kakaurlakitan po kan COVID na nakakagadan. Pasalamat kita tadawa kadakol ang may kaso ng COVID para na hospital. Alagad kulang man po ang binabarawian ng buhay. Kaya pasalamat kita sa mahal na Diyos
na isasalbar pa man nakaka-recover. Ani ba niya itong kababayan na nagpa-positive po sa COVID-19? Dahil kang kadakol kayo ng variant lintik na yun Ano pa rin siya? Kadakol kayong variant. Delta variant, kung ano-ano pa. May alpha, may beta. Ay inda tayo. Noari na daw matatapos po ang COVID-19 sa Kinaban, lalo na digdi sa Pilipinas. Na samantala pong nagkakaigwa naman lugod din na vaccination na program ang sa tuyang gobyerno. Sige man lugod dakol ka na mga tinatamaan ka na COVID. Uy, ano na tayo? Diyos ko. 128 sa kasarong syudad, Kabalan Iriga, deklarado man kita bagang nasa GCQ. May mga panon dun man po, maging ang mga local chief executive ta, may mga kanya-kanya yan na pinapaluwas na guidelines para sundon. Ang mga patakaran para sa health protocol or standard protocol. Para makaiwas po kita sa sinambit ng COVID-19 pandemic. Pag-arog po kani yung ECQ, alam na. Inot. Apektado ang mga tao dahil papararuluwason sa mga harong, stay at home kamo. Dahil pwede kumbaga banding na lang kan kanya-kanyang pamilya. Tapos, dahil nang parasir sa mga padihon. Aliunan mga tagay-tagay arak. Na magparadayo-dayo pa para makipag-inuman kipadi. Puro pundo na na yan. Mga okasyon na nagtitiripon, dahil maiwasan ng irinuman, pundo na na tabi yan. Tangarig, matapos na po kita kaning COVID na lintik na dahil natatapos yung COVID-19 na ini. Anpa para rulawason sana, tuturugutan po. Diyan sa parte kang naga, na parulawason ang mga foods and essential workers. So mga talagang kaipuan lang, mga pagkakan, mga bulong na kaipuan, kung ano pang emergency, yun lang po ang tuturugutan. Pero itong mga tao, pag sikad kang deklarasyon na ECQ sinda from Friday, 9 p.m. matapos alas 4 ng mag-umagahon sa aldaw na nin Lunes, stay at home po kamo. Duman man sa mga authorized person outside residence, kada ako laragadon sa Indo, ang checkpoint kang Naga City. Ang mga pulis, mahagad sa Indo nin inot, company ID, nindo, agadan ka mo ning antigen test, dapat negative ang result. Swab test result negative or antigen test. Dapat agko kamong inapod na certificate of certificate of no contact trace. O dapat salbado kamo na day kamo na contact trace. Para makalaog kamo sito Naga City pag ECQ. O may aldaw man na GCQ. May aldaw na ECQ in the weekend, ang ECQ. But Naga City, nag-stricto po si Mayor Son Legacion dahil namamati po niya na sige and dakol kang mga kaso ng COVID. Para paano na hospital, bako lang po sa Naga City, bako lang sa Bicol Medical Center, as hindi pa pang mga hospital. Dahil po kan mga pasyente na dinadara as nakukonfine dahil po sa COVID-19. Ano ang dapat gibuhon ta? Magsunod. Alagad po ang pagsunod ta, kaya po anong tang marayan tabang kan mga administrasyon kan sa tuyo mga local government. Dahil ba kung mga gabos na taong nalalockdown, na stay at home, agko preparasyon sa pagkaon. Igwa dyan kita na mga isang kahig, wala pa ring tuka. 2, 3 kahig, wala pa ring tuka. Naka-4 hanggang 5 kahig na, wala pa ring tuka. But sabihon, may mga kababayan kita na mayong income sa panahon na ni, nagkawaran ng trabaho, mayong natipo na bagas sa laog kan harong.
dapat ang administrasyon kan arin man ang mga local government units na nagdideklaranin ECQ sa saenda pong lugar. Siguraduhon tamang po tabi na dahil magugutom ang sa tuyang mga kahimanwa. Number 1 sa tao, pagkakan. Oras na ang tao po nagugutom, aramtaman ang resulta. Nagbabalingaw ang taong nagugutom, narurungaw. Nagkakahilang sa pag-iisip dahil sa kagutuman. Kaya sana, suportaran po, asin ayudahanin pagkakan, asin iba pang pangangaipo, ang mga tao, mga pamilyang nalalakdown sa sendo pong lugar. Taoras na magbaralingaw yan, tibaad iba ang kaluwasan. Ano po? Reminder ta lang yan. Madali po kaya baga mag-lockdown. Napakapasil po sa sarong local chief executive na magdeklara nin enhanced community quarantine sa sarong lugar. Pero kadakol po kitang dapat sursihon kung ano ang pwedeng magbungkaras na mga problema inot ang kagutuman. Kan sa tuyang mga kababayan na sobrang pagtios sa panahon na ini. Maray itong mga may kaya sa buhay na pirang days na ECQ, okay lang sa enda yan. Dahil gayon ninda mamation ang pagbakaling pagkakan. Tapi ding mga may kaya sa buhay, bako lang 10 sako gayud na bagas ang naka-stack sa budiga ninda. Paano man itong hand-to-mouth basis? Minsan nga ni, sabi ko na nga ni, bad 10 tuka sa panahon ng pandemic, 10 kahig dahil pa nakakatuka ni Saro. Dahil kadipisil pong disponiron ang kwarta sa panahon na ini. Maging sa mga nagpapautang, asin nauutangan, kung dati-dati madaling makautang o niyang kadipisil. Ano iba, bu naman magpautang. Tasayan man nga makit-kit pambayad na man nga ng trabaho. Kaya minsan ani ba donasyon na sa nang ginigibo. O sige na, 1 kilong bagas, mo na yan. Dahil ka na mag-stress kaya na mag-isip na magbayad. Garo, abuloy na sana o tabang o donasyon na sana kaniba na mga kapwa-tao. Pero Diyos ko po, kung labo-labo ang ECQ every weekend sa siyudad ng Naga, hanggang sa magbaba asin maghuros bagaan bilang kan COVID, ay grabe po ini. Epekto ka ini. Maging sa mga apor, sa mga biyahero, na talagang i-strictuan bago pa makalaog, makaagi ang sa indong bihikulo, ang sa indong mga pasahero, hali sa ibang probinsya. Nangurog na sa Metro Manila. Kaya po ini napakasaklap na nangyayari po sa Satuya, nakapalibutan sa panahon na ini. Kung taano nita ararog na kita ka ini. May mga local government na dapat magkaigwa kita nin wake-up call sa sendong mga alkalde, sa sisema ng mga local chief executive. Nakuta na kung ang pundo para sa COVID response funds kan sendong mga munisipyo o syudad. Ginaramit na nindo yan na para pambakal nin mga dapat bakalon para sa mga pangkontra kaining COVID na ini. Asin kung kaito pa po na nagpuon ini kan last year, March, nagpagibo na kita nin mga maray, magagayon, kompletong mga isolation facility. Ang mga hospital ko tanang ngunyan dae man nagsusurusuan nin mga pasyente. Hain! Ang sa indong mga konkreto, very truthful, kompletong facility, mga equipment, comfort room, supply ng tubig inumon sa mga isolation facility sa lambang local government unit, sa lambang munisipyo, sa lambang syudad, kan parting ini man kang Bicol Region. Tabang takuta na sa mga tao ini. Na day naman sinda madipisilan, arog digdi sa iriga, madumang ka pa sa Naga. Kung ika magkaigwang positive, aramtaman dadagusan ta ang pampublikong ospital, ang BMC, dahil inot nalaog sa isip kan pasyente. Barato, asin pwede kitang ma-charge ng charity kan DSWD. Matabangan kan mga kan mga opisyalis ta,
arog kan mga congressman sa satuyang mga distrito na may itinatagak na pundo kung pirang milyon para sa nagkakahilang na mga constituentes nila. Napaka-importante po ang isolation facility na dapat kumpleto asin tultol asin maray. Bako lang aro isolation facility ang dapat ang ginibo. Kan sa tuyang mga local chief executive. Pandua, dapat pinakusugta asin pinakaray ang sa tuyang COVID cases management. Tangarig pong at least dahil kita magkaigwanin pagparapulok-pulok kading naglalangkaw na kaso ng COVID sa satuyang orihon. Hain ang pinagtaotang libre lamang na antigen or swab test sa satuyang mga konstituente sa lambang local government units. Puro pasakit. Puro pasakit agrangay ang satuyang nadadangog sa mga tao. Dahil kung mapa-swab test ka, mapa-antigen test ka sa mga pribadong clinics, sa mga pribadong hospital, napakamahal. Labot ang satuyang bulsa. Pero alagad, kung ang satuyang mga local chief executive, dahil igwaman sa nakita ng COVID response fund, nag-purchase kita nin machine na dapat gamiton sa antigen test or swab test, tangarig tawanan tang libre ang mga konstituentes ta para sa swab test dahil nakita ka ni mamumroblema. Dahil ta madisponir pa ang tao, si Juan de la Cruz. Por Diyos por Santo, maging sa nasyonal. Bilyon-bilyon dahil managamit sa iba na pundo. Magin ang mga doktor nagkukulang, ang iba nagsusurrender na, magin ang ibang mga nurses, asin iba pang mga healthcare workers. Dahil mabagal, mahina ang ating healthcare systems sa ating bansa, sa ating mga local government units. Ngayon ang sinisisi mga tao, dahil wala daw disiplina, dahil hindi daw sumusunod sa mga healthcare, sa mga health protocols. Hindi daw nagsusunod sa mga standard protocols para po dahil kita magkaigwang hawaan. Ribong na po ang mga tao. Stress na ang mga tao. May mga nadidepress na sa panahon na ini. Nin pandemic. May mga nagpapakamatay na. Lalo na ang mga estudyantita dahil po sa online classes. Por Diyos por Santo, grabe ang nagkakaigwa po nin problema. Sobra. Diyos ko po talaga, bako na ining subasubang nangyayaring ini. Ang mga barakalon ta sa rupaman sa nagpapagabat sa bulsa, paasanon ta sa satuyang mga abaga, ansiging langkaw, kan presyo kan mga mayor na mga barakalon magin ang satuya pong mga petroleum products. Por Diyos por Santo. Dahil nagigibuan paagi. Kan mga nakaturukaw tang opisyalis di gobyerno. Kung paano po masiremedyohan ining nagpaparataas pang presyo kan satuyang mga mayor na barakalon. Magin kan mga other prime commodities. Magin ang satuyang petroleum products. Por Diyos por Santo, magin ang liquefied petroleum gas, LPG. Haro sobra na gayod sa 900 pesos ang lambang tangke, 11 kilos. Inay ko po, Diyos ko. Ano ang mangyayari sa mga tao? Gulpi ang nagugutom sa panahon na ini. Ungon yan, mapanahon na naman ng eleksyon, pirilian na naman kita. Bilang mga elektorado, magkakaigwa na naman kitang ehersisyo politikal. Yao na naman ang mga makarandidato. Nagboborotwaan na naman. Ngunyan daw na panahon ng pandemic, tumarabang daw kamo sa mga taong mayo ng kinakarakan. Bakong magparapa, sige sana kamong
paruluwas nin mga propagandang pabor sa Indo, baragtakan sa mga social media, rarautan sa mga social media, tangarig sindalangan maging sikat. Arugon nindo ang ibang mga politiko na dawa bakong pandemic, yaw ng pagtabang sa mga tao, lalo na sa mga nangangaipo asin nagtitios na mga tao. Ngunya na naman, yaw na naman ang mga buladas kanibang mga politiko para mawin ang satuyang buot na sinda suportaran asin butuhan. Por Diyos si Santo mga tugang, mag-isip-isip kita na itong mga ibang politiko dyan na talagang sincere ang serbisyo, may pagmakulog sa mga tao, nagrurumdum sa satuyang katikapuhan, kadaihan, asin kadipisilan, lalo na sa mga salud na problema. Anduyugan tapuan mga politikong agkong magayon na programa sa health, sa edukasyon, sa mga mayong maistaran, nananauning maistaran sa mga homeless na mga kababayan. Anduyugan tapo yan. May mga programang livelihood, sa edukasyon, sa livelihood, asin na infrastrukturang nahihiling ta. Yan ang mga politikong dapat ang i-maintain, suportaran. Itong ibang mga politikong puro sa naman pangako asin hausyaw, asin naiimbilto pa sa kung ano-anong mga irregularidad, naiimbilto pa sa immoral na isyu, punye. Ang mga siring kaning mga kandidato, inan dapat na dain natawanan nindakulang mandato kan sa tuyang mga elektorado. Itong mga politikong maurag man raot, alagad mamanahihiling ning karahayan, mayong maibuklad na mga magagayon na mga konkretong mga proyekto, mayong napapahiling na mga proyekto asin programa na nakakatabang sa publiko. Puro buladas dahil nakita kansiring kaning politiko. Lalo na ang politikong mahilig magparapanraot kan kapwa politiko. Dahil nakita kayan. Pero itong politikong nagtataram nin totoo, kung nakukulgan man, kan pakaraot kan iba, kasabay kan pagbuklad, kan sa indang magagayo na performance, accomplishment, legacy, na pwedeng igalita, pwede tang anduyugan mga tugang giraray. Por Diyos si Santo mga tugang, lalo na digdi sa Iriga City, por Diyos si Santo, kung nagkaigwalang kita nin advance planning, advance program, dapat igwalamang kita digdi yun ng public hospital dahil sa panahon na ng pandemic. Public hospital, number 1 na kaipuanta sa Iriga City. Public university, no problem, tamay university man kita digdi. No problem sa mga may kaya mag-tuition. Pero paano man itong mayong kaya mag-tuition? Need ta pa manggiraray po ninsarong public university sa siyudad kan Iriga. Question, na paano? Taday na tawanan ng atensyon ini. Kan mga previous na nagturukaw na mga opisyalis lokal, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ilingo na sana nindo. Nagkukulang asin kulang ang mga programang pangsalud kan sa tuyang siyudad. Magin ining sa tuyang provincial capital sa pamamayo ni Governor Mix Villaperte, igwa po na programa para sa salud. Kaya nagbugtak sindadigdi ng Kapuerte Medical Headquarters para sa pagtabang medical assistance, medical financial assistance. Pag nagyang ka, ana po tulos, bako itong ko nagbuto ka sa ko o dae, ana po tulos pira, gurano ang kaipuhan, uya ang taba. Ang Team 1 Kamsur, Team 1 Iriga, agko ki medical mission team, regular, na nagpapaswab test, nag-antigen test, ang mga personnel,
kan medical mission sa Iriga City, Rinconada, in Camarines Sur. May mga kumpletong PPS. Alagad pag-abot sa ibang barangay sa siyudad kan Iriga, day tinugutan na magkaigwa po sinda nin medical mission sa mga naghihilang tang mga kabarangay. Day tinugutan, taan sabi GCQ, ang sabi nagdadakol ang kaso ng COVID. Bako man para sa kapitan, project na ini, para sa medical na tabang. Yaon ang diagnostic ban. Tas mga kababayan ta dyan sa ibang barangay, nabo palawgon para magkaigwanin na medical mission ang grupo ni Gubmix Villaferte kan sa indang kalaban sa politika. Kawawa naman po itong mga pasyentita. Nadain na nga nindo na po-provide ng diagnostic ban taang Camarines Sur, provincial capital lang ang nakapag-provide. Para sa ECG, para sa ultrasound, para sa x-ray, para kuta naman maaraman ang mga dugo ninda. Kung may uric acid, normal ang uric acid, creatinine, kolesterol, maaraman kuta na. May bit-bit na mga doktor, nurses, para tabangan ang sa tuyong mga naghihilang na mga kababayan. Dahil na nga ni kayang i-provide kan local government ang siring kaning magayon na programa. Pig-uulang paman, asin dahi tinutugutan, kaniba niya itong mga kapitan di barangay, punong barangay, sa nagkapirang barangay sa siyudad kan Iriga. Pangyayaring buhay tayo ninyo. Ako na ugmaman ako. At least nag-isip man po ang lokal na gobyerno kan siyudad kan Iriga. Sa pamamayo ni Mayor Madel Alpilor na naumaning mga biik sa haros ang gatos gayod o baad sumubraman na mga constituentes niya sa Iriga para sa livelihood program. At least po, kung dahil pa binirang-binira ni Congressman El Villaferte, si Mayor Madel, para arugon, pantayan, ang mga programa kan mga Villaferte, o at least, magayon ang resulta. O at least, ang lokal na gobyerno, na nauman po, nin mga biik, padakulon manindo yan. Siring kan mga Villaferte, na nanaong mga itik, para padakulon, tigsarampulong itik sa lambang mga constituentes. Bako lang sa Iriga, kundi sa enterong probinsya ng Camarines Sur. Kaya dapat ki Mayor, kung mananaong mga biik, gabos na barangay, abuton kan mga biik na yan. 36 barangay na Iriga, dapat gabos na barangay, matawanan po. Sikira, sa lambang barangay Sanggatos, na resypiente ang matawanan. Sa inisyal, di nagray na baga, baad magbarato po sa Iriga City, an sa tuyang presyo kan karning urig. Palakpakan ta po, iyan ang magayon. Tatli, sabi nga ni Kong El Rey and Gubmix Villaferte, kung nananaosin daning bagas, manauman po si Mayor Madel nin panira. O at least, palakpakan ta si Gubmix, ta ang 15,000 na mga tiyo sa Iriga. Bulan-bulan, igwa ning 10 kilos of rice per kada bulan. Ali kay Gubmix Villaferte ang 15,000 na mga constituentes sa di Iriga City. Sarong taon po yan. Sa laog ning sarong taon. O kaya dapat ang pangapudan taman kay Mayor Madel, itong 15,000 na mga constituentes nindadig di sa Iriga, natatawanan ng tig 10 kilong bagas ni Gubmix Villaferte, baad mataan man lamang ng tig 10 lamang na mga dilatang panira. O at least tarabangan, di ba?
Di ba? Mas maray po baga, anarog po kayan na mga local chief executive ta. Kung ang probinsya ng Camarines Sur nagbugtak, nin Camarines Sur Medical Center, ining government hospital sa Banasi, Bula, o dapat maglaagman ng hospital si Mayor Alpilor sa Iriga City, nin public hospital. O di ba tarabangan? Saka si Mayor Madel, inuumaw ko man ta awardee. May mga international award pa nga na isang nare-receive. Gamiton ta. Ang mga award na ini, para maka likom kita nin pundo, para magamit na po, magkaigwa kita nin public hospital or public university sa Iriga City. Kasi awarded. Unrado. Magaling na city mayor. DILG nagtataon ng unra. Dahil unrado dapat maging unrado man ang sa tuyang mga kababayan sa accomplishment. Legacy na dapat darahon sa Iriga ni Mayor Madel. Gamiton ta ang koneksyon na ini sa international na makasulisit lamang kita ng paglaag tadig diyon ng public hospital, public university. Taunrado, magaling, matibay ang sa tuyang mayor sa siyudad kan Iriga. Pero dapat mamati yang kantaong galing na yan. An award na yan, makonvert sa project. Matabangan kita kan mga international na ini nag-a-award ki Mayor na magkaigwa lamang kita ng sarong public hospital and public university na iupuan mayo sa siyudad kan Iriga. Di ba? Ang Bula, Ringkunada, mabibinipisyara na kan na government medical center na ni, Camarines Sur Government Medical Center. O dapat ang Iriga magkaigwa man po kayan. Kaya inuumaw ta, kung magkaigwa kita kayan, digdi po, ninsarong public hospital. Public university. Saka, ang kagadan kan publiko, magkaigwa kita mayor, nin magayon, kumpleto, maray, na facility, isolation facility sa siyudad nin Iriga. Naan sa tuya man lamang na mga na ilalaog sa isolation facility kan siyudad kan Iriga, matawananin pag-alaga, maayos na pag-alaga, pagkakan, facility, comfort room, tubig na malinig na inumon. Dapat ikaw kitang magayon kung pwede kumpleto. Asin madagdagan pa, para makapag-preparar po ang lokal na gobyerno dahil awarded, unrado, magaling, matibay, magin ang DILG nagtataong unra, magin ang international nagtatao pang unra kung anong organisasyon pa. Kaya dapat i-convert tayo ni sa magayon na project sa siyudad kan Iriga. Sabi ko na nga ni, kung nananao, ninitik ang mga Villaferte, mananaw pa nin mga rabbit para sa rabbit farming. Si Mayor, manaumanin manok, manaumanin mga urig. Pero dapat, Mayor, ang 36 na barangay, abuton nin mga manok, nin mga urig. Tangarig man lamang sa paaging ini, may makakakan-an sa tuyang mga constituentes, nagtarabangan kamo ni Gobmigs, nagtarabangan kamo. Para sa pangangaipuhan, nin pagkakan kan sa tuyang mga konstituente sa di Iriga City. Iyon ni ang kaipuhan ni. Mga pasilidid, pakusugon, pakarayon, ang COVID cases management. Por Diyos por Santo, kung mangyayari ini po, magiging progresibong maray ang sa tuyang siyudad kan Iriga. Halawig ng panahon, dahil man lamang naisipan na magkakaigwa kita nin pandemic, para dahil ko ta na nahihirapan ang sa tuyang mga kababayan, igwa kita ning public hospital. Dahil ta na pagparaisipong ko ta na ta kita, unrado kita awarded kita
recognize kita na maray na leader. Pero dapat ikinumbert tamang kutan ang karahayan na yan, ang unrang iyan, sa mga proyektong pakipakinabang sa satuya pong mga kababayan. Iyo po baga, dahil napakataas na kan internal revenue allotment, dapat gamiton takutaan na itong mga development funds, pinakaray tanaan mga tinampo, specialmente sa mga barangay, na bukid na barangay, sa siyudad kan Iriga. Asin sa iba pang mga ubaliw na mga barangay sa siyudad kan Iriga. Pigluay-luay tanakuta na ning kinunkreto, tangarig orgulyo ko na kan mga taga-Iriga, naan sa tuyang mga tinampo, puon sa bukid na mga barangay, ubaliw na mga barangay, sentrong barangay kan Iriga, puro konkreto. Dahil igwa kitang internal revenue allotment, badi gwa man lamang nakatagamang development funds para sa pagpa-repair, pagpakongkreto kan sa tuyang mga kalsada sa siyudad kan Iriga. Plus an award for Diyos ipursantong palakpak. Kuta na. Sobrang palakpak. Iyan ang inahanap ta. Programa sa agrikultura, igwaman dyan si Mayor Madel. Kumbinsido man ako sa mga programa niya sa agrikultura. Parehas man sinda ni Gubmigs. Kaya, mga tugang, lalo nang malaban si Gubmigs for congressman, ngunya na 2022 eleksyon, ang kalaban si Mayor Madel Alpilor. Digdita na atid-atidon sa duwang leader kan probinsya and Rinconada area. Sisay ang nagtataw sa tuya ning pagmakulog, totoong pagmakulog asin pagmalasakit. Digdita na atid-atidon kung madagos ang laban kan duwang ini sa pagka-congressman. Digdi po sa parting ini kan Rinconada area. Si Gubmigs, pag nagtatabang, dahil naghahapot kung kamo nagsuporta o nagtabang sa saya o nagbuto. Ang naputulos ni Gubmigs sa mga kababayan ta na nangangaipon ng educational assistance, financial man yan, ako may natistiguan ako. Nanaki niya malaog sa Sarong Academy. Mayong-mayo siya, tiyo siya. May kabaranyan pa siya. Ngayagub mahagad po akong tabang sa imo, kaipuan ko po aro kani natabang ta anaki ko ngay malaog sa academy. Mayong-mayo po ngay kami sa pitsa 21 ngay malaog na o 22 kayo dito. Ana po tulos ni Gob. Pira. Gurano. Oo ni an 20,000. Tabang ko sa Indo, kan pamilya mo, especially sa aki mong malaog sa academy. Puro Diyos iporsanto, pati ako garo ko naugmang maray na magkaluha. Dahil namati ko itong padre di pamilya na tinabangan niya sobrang kaugmahan, pasasalamat kay Gubmigs. Pero itong sarong taong ito, sabi niya, dain niya nung kamalilingawan habang buhay, ang tabang na ini, na itinao mo nga sa kuya, Gubmigs Villapar. Bakong araw kan ibang politiko, na kung bako kang kalyado, isnab ka. Baka day ka lamang tinuhon or intindihon. Si Gubmigs, bakong araw po kaya. Sa kaday nagpaparapatol si Gubmigs sa mga para pakaraot sa iya sa social media. Kaniba niya mga kalaban sa politika. Kaya panahon na maabot na eleksyon mga tugang, dyan tatid-atidon. Kung kita man may sinasabing ang taga-Iriga ngaya taga-Rinconada, payaba, ilingon ta daw kung mangyari ang sinasabing ang taga-Rinconada, ang taga-Iriga, payaba. Ang example ko dyan, sa Naga City. Mga ipinangaki pa sa Naga City. Dugong mga taga-Naga pa, naglaban mayor sa Naga City. Sabi kan mga taga-Naga, payaba mi ngayon taga-Naga, tunay na taga-Naga, padangat kan taga-Naga.
O, mabot si Mayor Nelson Legasyon naling buwi. Siging pahiling ning milagro. Oh. Siging panahon ayuda tabang. Legal man yan or financial or ano pang advice na spiritual, maawrag pa pala niyo. Sa pag-advise sa mga spiritual advice, may sa padion man pala niya ako an ugali ni Mayor Son Legasyon. So mga taga-naga, nasabi, by blood, dugong naga, purong taga-naga. Ipinangaki sa naga. Tagkarandidatong mayor, diyo. Laban, bakbakan. Umalatan ng gana so, dayuhan na sinasabi nindang, si Legasyon nga dayo yan, taga-buhay nga yan. Iyo, bagang ng gana. O, yan ang sinasabi ko. Kaya digdi sa Rinconada, gustuhon min talaga na lumaban ang sinasabing pure na taga-iriga, purong taga-Rinconada, napayaba kuno kan taga-Rinconada. Sa sinasahutan na dayuhan sa iriga asin sa Rinconada. Alagad po, sabi ko na nga ni, sabi ni Gobmigs, sabi na, pigdeklara na kan sa tuya pong election registration board, kan COMELEC, na lihiti mo ng rehistradong botante asin residente kan Iriga City si Gobmigs Villaperte. May sadiri na po pati siyang harong sa San Agustin, Iriga City. So, he can vote and be voted upon. Pwede na siyang magboto asin magbutuhan, digdi po, sa parting ini kan Iriga and Rinconada. Pwede siyang lumaban mayor sa 2022, pero mas pinili niya ang pagkulit sa iya, ang pagpirit sa iya ni Congressman Sal Portuno and Congresswoman Jo Sal Portuno na pigdumanan pa siya sa iyang harong para makiulay si Congressman Sal Portuno. Asin piriton siya sa pakiulay na Gobmigs. Kami ngayon is Congresswoman Josal, mapayngalo na sa politika. Mga maedad na kami, 42 years na kami, nagservice sa publiko. Pagal naman kami. Gusto mi nang magkaigwaning stress-free. As per advice kan sa kuyang ngayong sadiring taong doktor. Sa pagulay-ulay mi ngaya kan sa kuyang Congresswoman Josal Portuno. Mayo ngayon nagpasabong sa Samoya. Dahil hinagad mi sa mahal na Diyos na pasabungan nga kami konsisay na politiko ang pwede ming pakiulayan na pirito na magkandidato na iyo magpadagos kan sa moya ngayang mga legacy sa party asin pagpadangat sa mga taga-Rinconada. Ika ngaya ang pinasabong sa moya Gobmigs Villaperte na piriton kaulayon na magkandidatong congressman sa maabot na Mayo 9, 2022 sa parte kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Si Gobmigs na bigla. Si Gobmigs na tulos na kasimbag. Pero alagad, ninhuli sa pagpirit asin pakiulay ni Congresswoman and Congressman Sal Portuno kay Gobmigs. Napaiyon niya. Napaiyonin da. Sige lugod nga niya. Dahil ako ngayaan pinili nindong tiwalaan yung nahiling mi ngayon sa imong kakayahan, ang sa imong kahigusan, ang sa imong pagagad ng tabang sa mga national agency. Pigihiling ko ngaya, nasa mga kamot mo, Governor Migs Villaperte, mas lalo ngayang mapapadangat ang Rinconada, mas lalo ngayang masisirbihan ng sincero ang mga taga-Rinconada, mas lalo ngayang magiging progresibo ang Rinconada pag-abot nin panahon na ika na ngaya ang makatukaw na congressman sa Rinconada. Kaya ito pong mga nagtataram na iba man ang mga nagsusurog sa kalaban kan politika, mga politikong nagsusurog man sa kalaban, na grupo ni Gobmigs Villaperte, ang sabi, si Kong Salda, asin Congresswoman Josal, asin ang mga lideres, supporters kani, yaon na nagsusurog sa kampo kan sa indang kalaban. Mali po yan.
Dahil ka mo magparaturubod kan mga mandatang propaganda. Ipigpaliwanag ko na kung paano na gusto si Gubmigs. Pakiula yan ni Kong Sal Portuno. Solido pa manggiraray po ang suporta kang grupo ni Portuno sa Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada, and Team 1 Irigatano. Dahil po an sa indang iriribay na mapadagos kan mga legacy pagserbisyo kan mga Portuno sa Rinconada, an sa indang sulusulong aking lalaki, si Sal Portuno Jr. Makandidatong board member. Kaya nga ni si Ate Marie Baldosa Cuadrante na makandidato man na board member na tinabangan sa halawig na panahon kan mga Portuno. Tinaan pa ning trabaho sa district office. Yaw na po sa balyong lado dahil ng islat sa Team 1 Rinconada for board member. Dahil kumpleto na. Napapalaban ang akin ni Kong Sal. Malaban man si Ate Marie Baldosa Cuadrante for board member sa kaparehong posisyon. Si Isay ang pauurugon. Si Isay ang susurugon. Kan magurang. Siyempre ang aki. Dahil iyo yan ang kadugo. Blood is thicker than water. Kaya siyempre, ang next na nangyari, turnover si Marie. Kan sa iyang trabaho, siyempre, mayong ibang choice si Ate Marie, kundi lumipat sa ibang bakod. Ang kaibanan ni JP Sal Portuno Jr. sa pagka-board member, iyo po si Shai Noble. Dahil si top notcher champion board member Manny Noble, last termer naman ngunya na 2022. Ang kaibanan paninda sa Team 1 Rinconada, iyo po ang incumbent board member na si Botchokoy Uliba. Pasensya na kamo kay board member Botchokoy Uliba kung nakapakadipisil maning makaulay nindo. Taamay pa po kaya nagbibisiklita na ni. Kaya kung gusto nindo man na makaulay ini, si board member Botchokoy Uliba, duman po kayo sa session regular na ginigibo dyan sa sangguniang panlalawigan, kundi ararayo lang po. Pero, pag naaabutan man nindo sa residensya, nakakaulay man. Kundi kadakol na bubuyuda. Dahil po nga ni Amay pa po, nagbibisiklita na po siya. Tayo yan ang sa iyang sport sa pagbabisiklita. Kaya kadipisil nindong matimingan sa iyang residensya na makaulay si board member Botchokoy Uliba. O iyo po, malinaw. Kadakol nagsasabi, nasa sabatan ko, napakahirap man niya makaulay ni Botchokoy Uliba. Iyo po, taamay pa po, nagbabisiklita na yan, tayo ng sports jaman. Digdi man sa eri ka mga tuga, an magiging pambato kan Team 1 Iriga sa pagka-alkalde si Vice Mayor Rex Uliba. Ang sa iyang magiging running mate for Vice Mayor, ini pong si Dawa Turog Agkukipurog. Ay, subaman sana to ni Gubmig sa Kagawad, ano? Dawa Turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagservis sa publiko, idsil di maywat. Sindan duaan matandim. Tainot baga naglataw kan nakaaging mga aldaw, naglataw man si pangaran ni punong barangay Danrib Abunite, kundi garo kadakol ang nagkontrata inot medyo nga kuyum ang palad, ano? Bagong araw nga ki idsil di maywat, medyo buka ang palad. Pandua, lalo na kung sa media matter, sa pag-uurlayan, kung may mga kukuang advertiser, sponsorship sa media ki punong barangay Danrib Abunite, mababaldi ang media. Ipapaabot ko pa ngayon ni Kidadi o Kipapa. Pag-abot niya ngayon sa media, si Papa ngayong June Abunite, iyo ang nag-decide, nailing mo na. Saan ka nakailing na makandidatong vice mayor? Kung may mga taga-media pala na may katuyuan sa iyang masulisit, mapaaram pa kay Papa niyang Abunite, ta. Iyo pa ma-desisyon kung maiyo o ma-reject. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Kaya man, maluya ang pagtubod ni Kong Ilre.
Ika na itsil ngayon magkandidatong vice mayor. Takada ko lang ko kontra. Kaya ni man niya ki Dan Rib na abuniti. Sa katibaan ngaya, pag iyo ngayaan maging running mate ni Rex na Oliva ini si Dan Rib Abuniti, baka na namang niya palabanan sa pinsan niyang si Butsoy na Abuniti. Delikado na naman yan. Laban na yan. Mag-city councilor na lang ngayon. Ay, hindi tayo. Oy, parang siya, mahanap buhay na kita. Bueno mga tugang, so mga Facebook live viewers me, barati yung kumandaw. At yan, mabalik kita, kadakol pa kitang pag-urulay-ulayan, ha? Kundi mahanap buhay man na kami, ta. Oh. Maray na, ando po sa inyong pamilya Villafuerte, pagpasalamat po sa inyo sa mga project na tinaunin sa mo. Sa pagbaha po, kaya nag-aaral lang sa baha ang mga agi ko. Talaga pong nagpaparatong ang mga agi ko para lang makabalyo kaya mga kupres na darami. Magay bota, dakol po sa naglalawag ng mga motor, magay po mga hilingon. Garurawan po mga itong highway, mga taga-igi po sa mo, pasil magpabanwaan. Salamat Congressman sa imong tabang sa samoyang mga tagalidmanan. Tinatara mo, ginigipo mo sa moya. Pinapailing mo ang tabang mo sa mo na iyan ang sabi ng tatabangan mo. Kami pigigi mo ang gabos. Ako po nga ning araw kang iba, grabe ang pangako, maman. Hanggang sa pangako lang po, bagamay, managigini mo. Iyo, totoo yan. Saka po ining aki ko pong pinangaran ko na po ini kay Luigi ta. Nangidam pa lang po talaga garo ko pigilin mo na po sa iyang dalawagon sa kalendaryo. Nagaro po talaga hanggang sa presidente. Ibubuto ko po siya. Kaya pinangaran ko po ang agi ko sa iya. Mabuhay po kamo. Sana po ang agi ko man po maging arog nindo tayo idolo ta kamo. Miski po sa karo talagang hindi ko malipat ning madaog manggana po dyan na. Sa pamilya kang Villafuerte, maraming salamat po sa inyong boss. Mga tugang serbisyong kapuerte sa probinsya ng Camarines Sur. Ha? Daw po mga patutuong yan. Diyos ko, nagtitirindugan pati ang barahibo ko. Dahil talagang mating-matitaan na tunay na pagmakulog, totoong serbisyo sa publiko. Kan mga Villafuerte. Ha? Kaya po, ang lumaban sa Villafuerte, giba. Iyon bagang sabi ni Kong Ilri, ang lumaban sa Villafuerte, giba. Saka, ang gusto ni Ilri talaga, lumaban sa congressman, ang lumaban kay Gub Mix Villafuerte for congressman sa Rinconada, si Mayor Madil. Siya dapat yan magiging katuwang ni Kong Sal Portono, maging campaign manager. Kung ano man yung itao ngayon ni Madil, di dudublihong ko ngayon, triplihong ko pa. Uy, panahon na inin pandemic. Dahil lamang yan sasayumahan. Kan matatawanan. Kaya, sige ang pamibi ta. Na si Mayor Madil talaga ang lumaban kay Gobmix. Tangarig, maugmaman lamang ang mga butantita sa diring kunada. Tagarobaga niya ako, gulping irregalo. Ang mga kandidato sa mga elektorado. Regalo na pud kayo mga tugang. O kamo, gusto man nindo o abo? Tamay survey bagadik kayo sa boses ni Juan 2022 sa Iriga, sa RPNDCKI. Pabor ba kayo na si Mayor Madil Alpilor ay tumakbo bilang congresswoman ng Rinconada? Pa-question mark po kaya siyempre pahapot man ako. Ang pagpipilian po doa, oo o hindi. O yan Pwedeng i-text, pwedeng sa Facebook Live ta or sa tuyang text line number 0948-241-7675. Basta ang sabi ni Kong Ilri, gusto niya talagang lumaban kay Gubmigs for congressman sa Rinconada, si Mayor Madel. Totoo yan. Mag-ugma lamang sa tuyang mga sa diring daga mga digdiyo, mga elektorado sa Rinconada area. Tagarugulping regalo ang mga elektorado talig. Lalo na ngunyan na panahon ng pandemic, kadakol ngunyan ang pwedeng maugma.
na pwedeng paugmahon kan sa tuyang magiging kandidato. Ano? Sa Zona 4 ni Kadlan, ang naistaran mi po duman, bako mi man po sa diring daga. Kumbaga po nakiistar lang po kami duman. Ngunyan po, kaipuhan na po itong dagang ito. Da itong daga pong ito, tutugdakan po ng iconic building. Pero bago po kami naghali duman, inanuhan po kami ng istaran. Digdi nga po sa may relocation na pinaano ninda pabahay. Ang naitaon na po sa muyang benepisyo digdi, libreng tubig, tapos kuryente, tapos natawanan mo po kami ng financial assistant ni Gobernador Mix Villaperte. Kaya nagpapasalamat po kaming maray kay Gob Mix sa itinaon sa muyang mga benepisyo. Dahil kami po pinabayaan ni Gob Mix, kaya masaya ako na hiling ko ng itarang mo naman gayon. Tius-tius lang kami po, kaya masalamat ako kay Gob Mix na aloy na kami na anong harong namin na bagyo. Kaya ayan. Kaya magpasalamat kami na kulang salamat namin na magayon-gayon ang harong namin. Lipat kami digdi, masarig ang harong. Hindi katulad duma sa muya, yung harong na duma, yung mga tagpi lang. Ini, maayos ining tinaong harong ni Villaperte. Ay, salamat naman sa Diyos natin. Pagbangi ganin di ako may salo na katuro. Kasi, siyempre, naano rin ako na may komistar. Ingunyan, okay na kami. Pasalamat ako kay Villaperte dahil hindi man kami pinabayaan. Bako man po sa diran daga mi duman. Kaya nga ni po kan naaraman ko po na kukaano na kang gobyerno, di na intindihan ko man po. Kaya lang naugma po ko kadto kan sinabi ninda na tatawan ang kaming relocation. Pinaaram po ninda sa mo. Nagsaro-saro po kada araw na pinaaraman kami na kay puan na kang gobyerno ang datutugdukan. Duman sa inot na arong ko, naglalakaw pa ko sa pathway. Igdi, sa gilid na mismo kang tinampo mismo, dahil na kumalakaw. Gob, salamat po sa tinao mo sa mong relocation. Inot-inot na po sa beneficiaryong itinatao mo sa mo. Sa tubig, kaya importante po yan sa mo. Ang kuryente, libre pa. Salamat po sa indo ka, boss. Salamat. Mga tugang sa tuya man pong text message ali sa 0909-823-7024. Ay, good morning pala kay Mr. Joter Tercinio of San Agustin, Iriga City. Thank you so much. Sabi niya digdi, dangani pambakal sa pagpankakan ang tawo, mabawog pa nin urig, ata mas mahal ang feeds sa bagas. Marayan itik ta, diit lang ang bawog. An orig, kilo-kilo ang napigbabakal na pambawog. Iyo man ang gada, no? Kulog payo pa pala ini sa maataman, kundi kung bakong bawal, hindi pa bakal. Naman sa... Tapos siyempre ang tataan kayo sa mga tiyos mananggad. Maataman ng orig, kung sa diri nga ninda, dinitipisilan ng para makabakal ng bagas, iyan pa daw pambawog sa mga orig na mas mahal da per kilo pati man da kaya ng pagbakal. Saka mahal da kaya ari nang iinuton boros ka tawo o boros ka baktin o orig na atamanon. Oy, ang problema kaya tabaka ipabakal ay nasa sa inda naman na diskarte yan kung paano naman lang under diskarte ninda kaya. Pero dapat lambang barangay sa Iriga, kung 36 barangays kita, tawan na ning saranggatos gayud na mga resipyente kada barangay, madakulan mga matama ning urig. Bakong iyo po, o di kita magugutom, may pagkaong kita. Taara mo, ang 36 barangays, kung kikirkwintahon mo, baka magsisintamil na o 70,000 na gayud. Pero ano populasyon ta pala, naghapot man lang ako po. Kung lampas na kita sa 60,000 na botante o populasyon ta sa Iriga. Kaya dakol baga ang nangangaipon ng ayuda. Dakol ang nangangaipon ng tabang ng mga baktin, urig, biik,
saka manok na atamanon. Kaya dapat kung ayudahan o tabangan na itong lambang barangay po sa Iriga. Magtigsaranggatos na sana lambang barangay, nagrahay na po baga. Kaya daw. Yan sa naman ng apot kan iba, kung kaya. Urtibadang kang lang yan sa... Ay, inda tayo. Dapat itong 15,000 na mga tios na pamilya sa Iriga natataan ni Gubmigs ni tig 10 kilo kada bulan sa laog ng sarang taon. Iyo man nga ang tawanan ni Mayor nin Baktin, or manok, para may bagas na may panira pa. Ayaba na tayo. Okay mga tugang, sa mga Facebook Live viewers me, good morning, Kiruel Aligarbes Grado. Oy, kumpare ko, first cousin ni President Rodrigo Duterte, dito po yan nakatira sa Iriga City. Magandang araw sa iyo, pare. At kay Mr. Rolando Medroso, also watching. You're so proud, Mami, congrats to. Si daw ang pig-congrats ni hermanang, si Mary. Thank you, Monica Perique. Keep safe. Salamat. Congratulations kay Merita Garo. May award as in nakagraduar so akin niya with honors. Kaya congrats kay Mary. Si Ram Jason Buebos. Masiram na morning. Uy, lagsirama na morning ka ni mo, sir. Sa iba pang mga nag-watching, good morning. Sa po sa mga nagatutok man sa Toyang Transistor Radio, good morning. Bicol Connection Report. Nasa linyaman si Karundang Philip Barasina. Philip, ilaog mo. Salamat, Tabi Karundang Joey. Marahay na aga sa mga parantabay niya to. Kunyan palan, hindi nga manunungod baga sa mga pinagtataong relief sa mga barangay di gisyudad kan Iriga. Mga ayuda. Ayuda, oo. Sa ibang mga tinatawan, labi pa ka mga tatsador. Nasusuya man na ibang mga netizens na pigpopost pa na bagas, na pigkukumparar pa. Relief kan LGU Iriga sa kakan Kapitolyo Provincial. Dapat kaya nagpupos kan bagas kan probinsya na pigpupos pati itong malaat. Garo na nagyiyilo-yilo ang kolor na sinasabing bukbukon sa mabataang parong. Dapat mahanap yan ni Gubmigs. Ipahanap mo yung Gubmigs. Dapat garaot ka kayan. Panraraot bagayan. Nataan na nga ni, tapos baka nagpost pa ning tanaram ko, pinapanao man na bagas ni Gubmigs, baka man arog ka itong kulay. Talagang malinig man, ang bagas magayon. Baka kung arog man ka itong pigpost man ka itong sabing taudaan ni Gubmigs, arog ka ito ka datang kulay, kan bagas, mabata daa, may bukbuk, may ulod, may batang parong. Ipasusog ko ta na yung Gubmigs, nakikiulay kami. Ipahanap mo yung nagpost na yan, tangarig mabisto mi. Oo, saka mapatawan ng kastigo ta, tinatawa na sana. Gusto kong tabugaon yan, pangarang kanyan, digdi sa radyo. Buisit akong maray. Nagpo-post ng sala baga talaga. Garo pakaraot naman yan eh. Saka sabi-tabi karon ng Joey, kana ibang mga netizens, Nay na nga magparareklamo na maray nga niya kamo ta tinatawan. Ani ba kaya baga, grabe baga na arte. Saka ani ba nga ni mayong mga kinakakan, pasalamat sindang natawan. Nagrurumdum sa inda si Gubmigs na magtabang. Oo, siyempre gaypuhan na ayuda, lalong-lalo na itong mga naka-home quarantine, naka-lockdown. Saro pa yan. Alangan man yan na day tawanin ayuda na sa iba dyan, day nakakapagtrabaho. Arog ki Mayor Madel sa Iriga, perang beses man lamang nakataong ayudang bagas ini sa Iriga, Lip.
Dahil kuara. Samantalang si Gobmig, sila bulabo ang panahon ng bagas na ayuda sa mga taga-iriga, igwa pang pahanap na 15,000 na mga tios na mga taga-iriga, tatawanan niya ng tig 10 kilong bagas kada bulan sa laog ng sarong taon. I-compare mo man daw si Mayor Madil, perang bisis man lamang na nauning bagas po na mag-lockdown po na magkaigwa ng COVID-19 pandemic sa siyudad kan Iriga. Nyaro pa kabagyo sa naman. Yun ang sinasabi ko eh. Ngunyan na bagang isinusunod. Uwarin mo niyan ang nakakatabang, si dayuhan na politiko sa Iriga. O si talagang sinasabing totoong taga-Iriga, na payabakan taga-Iriga. Si Gobmig sila bulabo bagang panaong bagas. Sa kabihiran na bagang mabayad, ngunyan si Mayor Madel. Pero may lugod na hiling digdi sa Iriga sa Rinconado si Gobmigs. Di ba ka nahiling digdi sa Rinconado lugod? Si Gobmigs sigan libot, panaong mga ayuda, kwarta, bagas, itik, kung ano-ano pa, project. Pag may nagdulog na naghihilang, naputulo saka si mga taong ibang mayong pang tuition kung nakalaog sa ibang eskwelahan, ang mga aki sa outside the province of Camarines Sur, ang naputulos ni Gobmigs. Bako man itong, nagboto ka, sinuportaran mo ko, bumuto ka ba sa akin? Bako, ang naputulos, pira! Gurano! Uni! Ako, testigo ako. Gurano! Pira, 20,000. Masubahon mo yan. Araw ka magtabang ang Villa Perte. Matik tabik. Automatic. Joey. Automatic. Dahil ka lamang padipisilan. Yaro man pala si Tony Matic Saison. Garo man sana si Tony Matic Saison. Kaya iba kayang mga netizens baga, sabi nga ni kayan, langay ang uyam. Pagabot sa barangay, sabi ka ibang mga barangay official. Ako ang pakiulay ko Gobmix, nagpost na iyan, igwa dyan sa Manabuwa, igwa digdi sa Iriga, katong bagasdang ipinanao niyang malatom saka mabata da may ulod, may ibang parong. Kung mapupwede, itong mga intelligence ni Gobmix, ipasusog talaga yan. Gusto ko talaga yan na tabugaon ngaranan talaga yan. Taram kong rinaut niya si Gobmix. Grabe ang gigil ko talagang tabugaon siya sa radyo, sa Iri. Ipahanap tabi karon lang Joey sa mga tugang niya atong itom. Aning kunyanon yan, lagaton. Iyo, may premyo man kayo si Gamitan din lagaton. Tawanan niyang premyo, 1,000 kayo na premyo, 2,000, pwede na, o 5,000. Sa makakahanap, katong nag-post na ito. Gamitan din lagaton ang lubot. Yan. Tangarig mag-agang sigang kagaw-kagaw. Yan. Kunyan kayan, ika, nagkakankan bagas, na pigtatatsaran mo, maray sa imo, tawanin lagaton. Yan. Pag-iwang mo. Kaya makonsuelo yung mga kababayan niya to na kung ano-ano na sa nabagang mga reklamo at pinagtatawanan nin ayuda kan gobyerno provincial kan Camarines Sur. Grabe pa bagang mga katatsador kan iba niya itong mga kababayan. Ano daw tadigdi sa naman niya nagpaparaluwa sa Rinconada mga araw kaya? Sa ibang lugar baga, mayo man ang mga reklamo na araw kaya. Na pigtatatsaran ang ayuda kan mga opisyal kan LGU o kaya kan lalong-lalo na kan Kapitolyo Provincial. Ang totoo, dapat ang natatawan, totoo magpasalamat, mag-appreciate. Bako itong una mo, yung pang naagrabyado na ingrato. Na imbis na magpasalamat, rinaut pa sinanao. Kung habusin, na di pag akoon. Garuman yan itong nagali. Garuman yan itong nagali sa kampo ni Kung Sal Fortuno. Na kaya dahil siya nagali, tadayaman dahil siya tinabangan kan na eleksyon ni Kung Sal Fortuno. Tiga para pakaraot man. Pero bistado ko yan Kaya yun sinasabi ko, ang taong ingrato, lalong pagtiyo sa nga abuton sa buto. Oo, siyempre kung mayo kang utang na buot,
talagang dahil ka manin marhay nakaabtan. Oy, nag-post ba kasi kung Sal Fortuno, kung nabasa mo, na duman nga sa mga taong tinabangan mo na dahil malamang nga tatao magpasalamat, rinaut ka pa. O, arog yan kayan. Oo, talagang ibang klase yan mga araw kaya. O, yan. Sabi kay itong kaiba kong saro man na DJ, pakusa na ngayon na ipokrito, ingrato pa. Digimande o Digijani? Itong saro na gusto mabuhay sa isla, solo-solo. Solo-solo sa isla. Oo. Tapos? Niya ko, mabubuhay na siya. Si Adan nga ni din nabuhay na mayo si Iba. Siya pa daw. Iba man na trip ka ito. Magagadan siya kung mayo siyang Iba. Yan. Kay Puan baga na Adan si Iba. Nga rin, mag-multiply. Sabi nga ni Kanpadi baga, go ye and multiply. Oh, suba-suba ang padi na nagtataram. Humayo kayo at magpakarami. Humayo kayo at magpakarami. Kaya baga pagkatapos kang pagsimba, lamisa. Pagkatapos kang lamisa, kwarto. Yan. Tapos, go ye and multiply. Humayo kayo at magpakarami. Iba man na itong sabi kan iba karon ng Joey na pag nag-agom na ngaya, imbis ngayang magsuruhayan, ang pigsasabi kan na ibang babae, duman sa lalaki, maray pang yung rogangan, di siya nabalyuan. Yan. Hira niya. Baga, matod ba kaya? Maray na kunyan man yan. Matod man ba kaya? Sa realidad, nangyayari man niya na dahil man pigribayan niya si misis niya, kundi pigrogangan niya sana. Tapareho niya man padangat. Kundi kunarot man kay itong iba na so mga aki, dinara na baga duman sa harungkan sa iyang pamilya. So aki sa iba. Nangonsumisyon baga si iba. Nangonsumisyon? Iyo taran o halo na ano? Aki sa ina sa kaaki na sa iba. Bako man yan yung orphanage. Ayo, ginibong bahay ampunan. Yan. Ikaw ko yung bistado. Hinarakot. Konsumisyon baga sa agong. Uy, pero ang sikreto pa lang kan mga misis, sa mga sikreto, ay sa mga mister na medyo mail or mainit sa kama, nagtatagadaradangdang lang pala ng ito bagang COVID na suro. Nagtatagapaso-paso lang pala na nakalmaman ngaya ang init nasarong lalaki sa kama. Yan. Pinagdadangdang pa lang kayo ito. Iyo, tagapaso-paso sa napalan nakalmaman na nagiging senior citizen ang dating nagiging tonglay na. Yan lang. Pwede amak mo yan kung garo ka na kuprahon. Kan baga. Maaso-aso. Oy, Jesus Maria. Yan. Imbis na tumagas, makitig. Yan. Bueno na lipta, magdigdi ka na lipta. Ilalog ta na nga na po ay taligdi, tapos magdigdi ka na sa station, nalatong takang yan. Yes, so yan tabi, karon na. Salamat na maray, karundang Philip Baracel. Bicol Connection Report. Mga togang, ilalaog naman ng mga anak buhay. Ni Paring Cha, Binaobra. Paring Cha, ilawag ta ng mga anak buhay. Thank you. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White.
Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at maigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Salamat paring Cha. Good morning sa mga advertisers kan RPNDCKI, sa mga sponsor. Sa mga programa, thank you so much. Sabi ni Mary, salamat po Sergio. Good morning, God bless po. Kumusta ki Kuya Hector Tan Yuri from Irmanang Monica and from RPNDCKI.
Okay lang po ako. Hello po sa inyong lahat. Hector Yuri to. Salamat Monica Perique and Sergio. Thank you so much. Congratulations sa inyo, proud parents. Dahil nag-graduate yung anak nyo po with honors. And kumusta ni Hermanang Monica kay Rolando Medroso sa tugang ni Bayaw na Erning Medroso of Calabanga. Oy, dyan sa Calabanga PNP, good morning sa Endo. Garo Deputy Chief of Police na dyan sa Kuyang Bayaw. Si Ramon Gomez Valenzuela, sabi niya, thumbs up. Good morning sir, watching siya ngunyan. Regards kamandaan ni Hermanang Monica Perique. Si Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Oy, digdi daw po sa Kasureko 3. Igwad ang AGMA, Annual General Membership Assembly. Ang kagadan lang po kan mga member consumers dangugon man ang sa indang mga agrangay kan management sa pamamayungon yan ni Acting General Manager Wilfredo Boksit. Yan. Diyan nga sa may Santiago, may posti nang yung ragok na, gabok na, dahil papigiribayan, aloy nang ipinaabot. Iniman ngayang mga meter readers hain na daw ngaya. Kami pa ngayang member consumers, ano ba ang member consumers? Iyon na nagkakamera, nagsasarakat na sa post sa may binubugtakan kansendang metro para kamerahon sana ang konsumo sa electric meters ninda sa metro ninda kan harong ninda tangarig idarahon ninda dyan sa billing section para magbayad sinda kan konsumo sa kuryente sa Kasureko 3. Uhain naman kaya ang iba nindong mga meter readers Engineer Wilfredo Boksit. Tano ang trabaho kan mga meter readers nindo, tinatrabaho na kanibang mga member consumers nindo. Na yunaan mas kurukalambitay sa kinakamugtakan kan mga metro, kan kuryente, tangarig sa ng kamerahon, darahon sa billing section kan sa indong opisina, para makompute kung piraan babayaran. Trabaho ba kayo kan mga meter readers nindo? Sabi ni Wilfredo, Boksit. Maurag daan management ka ni. Napapakaridaan trabaho. Napapaangat na ang dating lakmang paninintabo kan kooperatiba. Dangan, iyan pating mga ibang linyang nakarigay, ang ibang linyang poste na medyo rigay na dahil sa garo na octopus. Mayo ng, kumbaga sa bako ng magayon sa paghiling. Garo ay surna kan public. Ang mga kable ng kuryente, nasasabayan pa ng ibang kable kan ibang company. Dapat gayud maayos po yan na maray. Sabi nindo, Wilfredo Boksit. GM, mauragan sa indong serbisyo. Dapat patunayan yan. Sa gibo, bakong sa puro ngaw-ngaw. Naanggot ang ibang member consumers, iyo pa na kurukulambitay sa may metro ninda para magkamera. Taday da apig para mabayaran lang ninda, dadaron pa dyan sa opisina nindo. Trabaho yung kan meter readers nindo eh. Ano kaya yan nagkukulang-kulang na kamuning empleyado dyan? Ay ano na tayo? Sabi, nagiging class, na kita, medyo nagtaas na kita sa classification man kan mga electric cooperative. Kung dati lakma kita sa paninintabo, sabi, marere na daan sa indong paninintabo mo niyan. O kaya, hain man, ang ibang mga meter reader nito, nagtatrabaho o kulang ka mo. Dapat ipaliwanag din do yan. Na ang mga agrangay, inagrangay asin pakiulay kan mga member consumers sa Kasureko 3. Lalo na nagpapaapod ka mo ng annual general membership meeting. Dango ko nindo. Na trabaho kan na empleyado nindong magbasa ng mga konsumo sa kuryente. Tapos
mayong meter reader na duman po sa sendang mga harong. Sinda pa nag-camera para dyan ipakompute sa sendong opisina sa billing section para makabayad lang. Por Diyos y por Santo po, ano na tayo? Bueno mga tugang, ako mapaaram naman sa loob kan programa. Sa ngarang nga sa ko yung partner sa Lado Technical, Engineer Charlie Binaobra, sa mga nag-watching, thank you so much sa Induga Boss. Sa mga nag-participate, kay karon lang Juter Tersinyo, thank you. Kay Ma'am Dorothy Ibarita Amansi, and Chief Political Affairs Office of the House of Representatives sa Batasan Hills, Quezon City, sa office ni Congresswoman Yusal Portuno, kan 5th District of Camarines Sur, always watching, always listening. Thank you so much. Kay Mr. Dere Ibarita, thank you so much sir. Kay Joter Tersinyo na always tuning in, thank you so much sir. Sa pamilya ni Mr. Hector Yuri and Mary Yuri, thank you so much and again, congratulations. Kay Hermanang Monica Piriki, sa toyang early bird, perming amay pa, nakatune in na, nakawatching na, thank you so much sa suporta mo. Kay Hermanang Milani Mendoza and Mr. Bander Gizen of Limassol, Cyprus, also watching, thank you so much. Kay Hermanang Maruaya Zero, o si Hermanang Maruaya Zero, nabayaran lang ka itong 2.8 million na house in lot niya sa Naga. Karoon dahil na pagka nagwawatching sa ko, dahil ko man i-remind ka itong gift niya sa kuya, pambira. Sabi daw, Monique, ninahanap ka ng tig ni Kuya Lito, nabayaran ka lang ng tig ng 2.8 million ka itong house in lot mo sa Naga. Dahil ka na daan ng tig nagwawatching, dahil ko man siya i-remind kan sa iyang promise, ano. Ay, inda tayo. Thanks everyone, God bless. Oy, si Herman ng Michelle Pasiti also watching sa Naga City. And si Dunya Maureen Medroso. Kay Auntie Leonor Nori Ellington of USA, United States of America, also watching. Thank you. Regards to your family. And kay Auntie Marlene Habananeo of Canada, she is also watching. Thank you so much. And sa day ko na mention, thank you. Stand by sa masunod pong programa sa Lado Technical, paring Cha Binaobra. Aldrin Orlando sa information, mayo si Ma'am Kayla Ligasyon, naka-unlib Git Wilson, Ma'am Kayla Ligasyon. Si Joanne Ordivilla sa transmitter site, kaya banan niya dumanan sa toyang maskuladong PSG, si Jimmy Guanzon. Salamat kan sa indong pagantabay. Bye-bye. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa